Shvngbe kaq svng pà mvrá dèní rø vdu we gvray mungkà Yohan dvbùshv̀ng mungkà 7 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 10 ciq, 25 ciq kèní 3 ciq høq taq shvlv́m wàí. Shìvt bóy svng Yesu di we. Yadv́ng pv̀n mèpvng Yesu nø Galili móng taq tvríshìá mì. Yuda vsvng rìí ang svng shvtlv́m wàò rvtnø ang nø Yuda móng dí mvneshì. Wedvgvp nø Yuda vsvng rì shìvt bóy tuqyò ráì. Iwe angnv̄m rì bóy svng dìá mì mèpvng ang gø mvyø̀ncèí ngvngá mì. Wekvt Yerusalem rì tiqmaq nø angmaqí shvtlv́m wàò pè nø yapèní mví ma. Iwe èyv̀ng nvng ang nø dèdè chàdvp yv́ngø kà shø̀n nìgø ang svng angmaqí pà gø màvlò. Yapè nø Kristu ni í we svng durìí jø̀ngjǿng dǿmò wedv́ng mví. Inìgø yapè kayv́ng kèní í we nø nøngmaqí sháìe. Kristu di daq kvt nø ang kayv́ng kèní í we kagǿí gø mvshá lú ngò wae. Yesuí nø noqngø̀m tìngnø taq vkiq sórí mvshǿr shø̀nò nø ngà kagǿ ǿngà we nvng ngà kayv́ng kèní ǿngà we svng namaqí jø̀ngjǿng èsháshà ma. Ngà nø ngà nøtní dø̀ng dakngà we mø̀í. Ngà svng dvzv́r dakngà pè nø ding pè í we namaqí ang kaq mèshánøng. Ngà nø ang yv́ng kèní dø̀ng dakngà rvtnø ngàí ang svng shá ngòe. Vrá angí ni ngà svng dvzv́r dakngà a lòe. Wekvt angmaqí ang svng tvplv́m wàòe. Wedø ínìgø ang rvtø̀ shvni mvhøqò rvtnø kagǿí gø ang svng wvrzúshì màshvla. Mungkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mungzvlong laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.